Fumana ubuninzi betanki obune-base area engu-3x squared plus 30x plus 5 kunye nobude obungu-8x thabatha 5. Masiyizobe kwenzele siyibone eli tanki uba linjani ke. Sayizobe ingathi isilinda. Silinda sobe phezulu kuqala, sekile sihlise, sizobe kunye silinda nesekile lapha semazantsi. Nantso ke, ziyafana ke ezingaphezulu nasezantsi zasekile njengozibona. Ubuninzi besilinda ke sisafumana ngehlobo sinayo. Siqale masithi i-area yala base phaa phezulu nale area yebase phaa ezantsi ziyafana, zingu-3x squared plus 30x plus 5. Basixelela ke ngoku nobude bale eli tanki ngu-8x thabatha 5. Ubude beli tanki ngu-8x thabatha 5. 8x thabatha 5. Xa sifuna ufumana ngoku ubuninzi betanki okanye isilinda, siphindaphinda i-area yebheyisi kunye nobude, ubukhulu bebheyisi kunye nobude. Ivolume yethu iza ngubani okanye ubuninzi izawuba ngu-3x squared plus 30x plus 5, phindaphindwe kunye nobude ingu-8x thabatha 5, 8x thabatha 5. Xa sisafuna ngoku sifuna uphindaphinda ke le expression, sifuna uthatha yabona zonke ezaa terms ngaphakathi kula parenthesis yokuqala, siziphindaphinde ne-term nganye nganye kule parenthesis yesibini. Mandinibonise ngohlobo ndithetha ngayo, iza kwenza lula gqithi ke loo nto. Sizayithatha zonke ezaa terms ngaphakathi kule parenthesis ipinki, la 3x squared plus 30x plus 5, siyithathe njengoba yinto enye, siphindaphinde no-8x, siphindaphinde kunye no-negative 5, uthabatha 5. Masiyenze ke ngoku lena. Sawuthatha yonke laa nto siphindaphinde kunye no-8x, siphinde siyithathe yonke siphindaphinde no-negative 5. Masiqale sibhale u-8x, uzawuphindaphinda kunye no yonke laa expression lena ipink, 3x squared, sibhale 3x squared plus 30x plus 5 kwi-parenthesis, thabatha 5 ke ngoku yesibini, thabatha 5 uphindaphinde kunye nayo yonke laa nto ipinki phayana, zonke ezaa terms zaphakathi kulaa parenthesis ipinki zingubani? 3x squared plus 30x plus 5. Sifake kwi-parenthesis, sizawuziphindaphinda ke ngoku, sisuse i-parenthesis. Sizawuqala kule ka-8x size kwesibini siye ka-negative 5 ii-terms. Siqala ngo-8x, 8x uphindaphinde no-3x squared izawungubani? 24x cubed, x to the power 3. 8x uphindaphinde no-30x uzasinika 240x squared, 240x squared. 8x uphindaphinde no-5 uzasinika u-plus 40x. Siye ulandele kwezika-negative 5 ii-terms. Negative 5 uzawuphindaphindwa no-3x squared uzanika u-negative 15x squared, ne? Negative 15x squared. Ewe. Negative 5 uphindaphinde no-30x uzanika u-negative 150x. Negative 5 uphindaphinde no-positive 5 uzanika negative 25 ngokwe-rules of multiplication, negative 25. Sizayenza lula qha ke ngoku, sidibanise i-like terms zethu sifunze sifumane impendulo elula. Sikhangela ii-terms ezifanayo, x cubed nguye yedwa, sizambhala njengonjalo 24x cubed. Silandele sikhangele x squared ke ngoku, sino-240x squared sibe nothabatha 15x squared. Ngubani u-240 thabatha 15? Sizasinika u-225. 225x squared impendulo yethu ke apho. Sikhangele ii-terms ezino-x ke ngoku. Sinobani? Sino-40x, 40x kunye nothabatha 150x. Loo nto izasinika bani? Negative 110x. Ngu-40 thabatha 150. Ugqibela ngoku sizawuba na-negative 25 kuphela, akudityaniswanga nanto, sizambhala njengoba enjalo ke, negative 25. Sigqibile ke ngoku, sifumene ubuninzi beli tanki obunebheyisi engu-3x squared plus 30x plus 5, i-trinomial, kunye nobude bungu-8x thabatha 5. Ubuninzi ke buyana u-24x cubed plus 25x squared thabatha 110x thabatha 25 ubuninzi.